oleme jõudnud kuulsate ravipinkide asukohta Kirna mõisa. Külalisraamatu rohked sissekanded tunnistavad, et siin on käidud Inglismaalt ja Soomest, isegi Tiibetist, kohalikust rahvast rääkimata. Helle Anniku tervis on kahjuks jäänud nõrgemaks, teda siin hetkel ei ole, aga tema mõtteid kuuleme siiski. Sina oled olnud siin viimased paar aastat, kui ma eksin, paar-kolm aastat. Viis. Aga enne selle pargi loojaks oli ju teadolevalt Helle Anniku. Ja. Ma arvan, et Helle on taas avastaja, sellepärast, et siin oli Munga klooster. See on kultuse koht ja nii nagu vanasti ehitati positiivsetele kohtadele kirikud ja kloostrid ja meie kohapeal on ka teadaolevalt oli 1450. Tsisterstlaste klooster. Nüüd kirikud ehitati, aga ennem olid teadlikud inimesed olid vaimselt arenenumad, eriti tundikud olid mungad. No jälle hakkas siin tegutsema 1997. aastal, aga alguses ta ei saanud siin vastu võtta, sellepärast, et see koht oli lihtsalt niivõrd prügimäeks muudetud. Et ta hakkas kõigepealt siin, laskis selle ära koristada ja hakkas tegema remonti siin algkorra peal, et mingist elementaarsed tingimused oleks siin inimeste vastuvõtuks. Siis ta käis Soomes ravitsemas, teenis seal raha ja oli nädalaega tööl, tuli siia, maksis meestele, ostsid materjali, mis on nii palju kui raha oli, nii palju kui järgmiseks nädalaks vaja oli ja nii ta käis kuskil poolteist kaks aastat see asi. Ja kõige tähtsam on see veel, et selle koha peal on sellest ajast saadik, kui tsisterstlased lõpetsid 1580. Kui Liivi sõda oli, siis nad läksid ära selle koha pealt, aga ja muusest neid on nähtud ja väga paljud inimesed on lapsed näinud, on vanad inimesed näinud, nendega on väga hea kontakteeruda. Isegi terroride arste, kes ei usu, võib-olla usuks, aga ei usu ka. Isegi need on tunnetanud ja näinud. Kui mul endal läheb väga kiireks, siis on olnud niimoodi, et ma palun ühe selle munkravija. On üks munkravija pikka kasvu. Teised on lühemad kõik nii õlane. Ja siis ma kutsun nad välja ja muuses seda näevad no, sajad inimesed on näinud seda, kuidas need mungad välja tulevad ja mihuksed nad on ja kuidas moodi nad käituvad. Nemad käivad oma kodukohta vaatamas. Saad aru, nad käivad tagasi oma kodukohta. Me alustame siit selle platsi pealt seanssi. Kõigepealt peaks inimene teadvustama ise ennast, oma keha ja oma natukene sisepoole vaatama. Inimene tavaliselt, kui ta tuleb, ta on harjunud ainult ümbritsevat nägema ja siis ta ei saa ise endaga kohe kontakti ja ta ei saa ka nende energiatega nii lihtsalt kontakti. Aga me teeme siin alguses mõned sellised harjutused, mis panevad teda natukene ise ennast teadvustama. Ja siin platsi peal seistes ma lasen neil silmad kinni panna ja ütlen neile, et nüüd vaatate oma aura värve. Ja nüüd sa tead, et sina oled ka olemas. Aha. Meid on ju õpetatud ikkagi nii, et Jumal on eraldi ja inimene on eraldi ja me oleme pilgud pööranud kas Jumale poole või siis ükskõik mille välise poole. Okay. Ja keskendume sellele ja unustame ise enda ära. Ja sellepärast meil siis tekibki sisemine vastuolu, mille tagajärjeks on siis probleemid ja haigused ja kõik muud asjad, õnnetused. Ja kui me oma mõtteid ei kontrolli, siis tulevad meie alateadvusest need sisse juurdunud harjumused ja meie tõekspidamised, mis on väline õpetus, mille me oleme omaks võtnud. Mida me oleme kogenud ja mis tegelikult ei oma enam mingis tähtis sel hetkel, ei. Kui ma selles maailmas olen. Just nimelt. Minu jaoks on alateadus, nagu mina nimetan, arvuti vana kõva ketas, kes pidevalt tahab nagu pakkuda mineviku vorme olevikus. Ma sattusin nagu teisse maailma. Kõik need kohad andsid erinevaid signaale. Ja olin ma ühe koha peal, tundsin, kuidas seedimises kõik muutustes läks, kõht läks kuumaks. Teises kohas ma tundsin kõritsakrat, kolmandas peas. Ja nii, et ühesõnaga ta töötas kogu keha läbi.
Ja kui ma pärast täpsustasin neid kohti, siis ma määrasin ära, kas ta on 2 meetrit pikk lai või on väiksem või on suurem veel. Kogum kosmosest, mis on koondatud just selle koha peale. Ja miks see selle koha peal on, seda keegi ei oska ütelda, miks. Aga et mind sana torgati, siis oli seal asjal mingisugune mõte. See oli ka selge. Asi ongi selles, et kui ainult energia kohtade peal inimene seisma panna ja talle mitte midagi rääkida, siis tihti peale tal tekivad seal kahtlused ja sellega ta ei võta seda kõike energiakogust vastu, mida ta võiks võtta ja blokeerib ennast ära uuesti. Aga kui need asjad ka järgjärgult selle sama käimise, istumise, seismise käigus lahti seletada, siis tal tekib ju mingisugune keskendumine sellele. Mõises on, et kohad on olemas, kus koha peal siis saab puhastada. Seal 5 või 10 minutit või palju seal läheb, kuidas kellegile. Ja kui on negatiivsed, väga negatiivsed inimesed, me oleme nalja saanud seal palju. Hästi negatiivsed inimesed on, no, mees on nii mossis ja torsis ja naine ütleb, et on nii kuri ja nii pige ja nii paha, nii paha. Või võtame selle kohe maha, panen ta siis teatud kohta sõna istuma. Natukse aja pärast on mehel naeru nägu täis ja kohe hea meelega kõnnib kõik oma kohad üle. Mida see energia teeb? Energia hakkab nüüd nii-öelda piltlikult öeldes avama need kanaleid, mis on blokeeritud kas suuremal või vähemal määral, mis lasevad suht halvasti energiat läbi, kus on probleem. Kui see energia, mis on tunduvalt tugevam kui mujal, hakkab nii-öelda jõuga läbi minema, siis mida see tähendab? Meie üldine vibratsioonitase tõuseb täiesti tahtmata ja teadvus avardub. Järelikult, kui me olime ennem silmaklappides oma kindlas harjumuses kinni või tõekspidamises ja me ei osanud või märganud või ei saanud kõrvale vaadata või kõrvalt vaadata seda, siis teadvuse avardudes ja üldise energia vibratsiooni tõustes suudab inimene juba hakata teist aspekti või kolmandat aspekti selle asja juures vaatama. Seal on kõik energiad olemas, on kosmiline, on see maaenergia. Ja on ka sõnum inimese ja poolt. Inimese poolt, jah. See on nagu omamoodi kultus. Kultuse koht, jah. See ongi see, et ma suudan kontakteeruda kõikide energiate liikidega, mis looduses on, just looduses. Mina olen ikkagi vahendaja. Ma olen majakas. Ma ei ole protseduuride läbi viia selles mõttes, et noh, kui inimesel on maks haige, ma ei hakka seda maksa parandama ega ravima, vaid ma vaatan alati absoluutselt tervikud, nii füüsilist tervikud kui ka meie välju. Siin, kui me seal vaatasime, siis siin vaatame, mida me tunneme. Okay. Jälle lõdvestume, hingame korra sügavalt ja väga hea. Silmi ei pea kinni panema, aga võib panna ükskõik, kuidas tunned. Ja nüüd lihtsalt jälgime iseennast. Kõigepealt jälgime oma käsi, sõrmi, biopesasi, biopesad sakraid. Ei, las käed olla. Vabandust. Me ei jälgi mitte silmadega, vaid lihtsalt teadvustame. Ja. Vaatame, mis toimub, kas hakkavad sõrmed surisema või annavad biopesad sakrat tunda ükskõik millisel moel, kas nad lähevad soojaks või külmaks. Või. Nüüd teadvustame ka jalad sakraid, jalad alla all. Väga paljud suurem osa tunneb seda. Siin on üks vana daam, seisis üksinde, ma läksin korraks eemale sinna ja ta vaatas seda maapinda, kükitas, katsus peoga seda maad ja siis vaatas ringi, nägi elektriposti, läks vaatas posti külges, et kas ei tule juhet alla, et kas siin ei ole soojendust maal. Ja pärast ütles, et mul jalad läksid nii kuumaks, et ma mõtlesin, et siin peab olema mingisugune soojendus all. Ja see on jälle, kui sa hakkad teadvustama oma keha, omad sakraid, oma peopesates, jalataldades
ja mujal, see on jälle oma keha teadvustamine, mille kaudu kõik energia liigub, mille kaudu me elame. Nende kohtade taasavastaja on loomulikult jälle Annika. Esimene asi on see puhastus. Nad inimesed on kõik nagu nad on oma koduste probleemidega ja mis vaid. Nad on nagu määrdunud vähe. Ja siis on see põhiline asi on see, et me viime puhastustulest nagu läbi. Peab nägemine olema, tunnetus olema, mis haigus, mis ja mis tal sobib. Mis talle konkreetselt, milline koht tal sobib. Aga ennem kõigepealt on ikkagi see puhastus. Hinge puhastus või selle vaimu puhastus ja siis lähme alles kõndima. Muidu näiteks on nii samuti, kui paned viima, siis sapu viima, läheb sapuks, eks ole. Nii et ennem on vaja puhastada ja siis alles. Ja muidugi, mis mul väga suured abilised on, mul on. Ja need on mul siis kaitseinglid, pluss siis Neitsi Maarja ja Kristus. No, see on ka nii-öelda paraleel maailm. Seda mööda jalutades, igaüks oma tempos, oma ette, toimub väga palju asju. Kes hakkab nutma, meeleb kurvaks, kellel läheb melolu heaks, hakkab naerma, kes väsib ära, hakkab aigutama, mõni hakkab laulma. On kohti tee peal, kus on raskem läbi minna, on kohti, kus on kergem läbi minna. Minnes on ühtemoodi tunded, tulles on teistmoodi tunded ja nad jalutavad kolm korda sinna tagasi, sinna tagasi, sinna tagasi ja iga kord võib olla erinev, kas läheb üldine seisund kergemaks, mõnel läheb ka raskemaks, kas tekib kuskil surve, kas mõni haige koht hakkab kas või valutama. Paar päeva tagasi oli siin üks noor naine, kes läks sinna ja nuttis. Pisarad jooksis sorinal, tuli tagasi ja naeris laginal. Inimene tuleb uskmatu, tuleb sinna, et midagi ei aita, ja, midagi ja, küll, mõjuta. Küll. Pärast õhtu lõpetavad selle ringkäigu või on tuttavadega või perekonnaga kaasas või et ma ei oleks uskunud, et ma tunnetan midagi. Ja ometi tunnetsid jaksid hiljem käima, kes siis, noh, kellel oli rohkem vaja käia kui üks kord. See migreen ju, see ei ravita kuidagi moodi. Migreen on meil neli kohta. Istutan neli kohta ära, 10 minutit või 15 minutit. Ja muuses migreen on läinud. Ja see on kontrollitud sadade inimeste juures olekul. Või nendega mitte üks ei ole tagasi tulnud, sest meil on kohe nõu, et nad helistaks tagasi või tuleks tagasi, kui haigus kordub või ei saa sellest tulu. Migreeni saame ühe korraga, aga teised käivad siis vastavalt vajadusele. Kõmuste põhjal võiks ütelda, et näiteks kopsuastmad lastele 2-3 korda ja on kopsuastma läinud lastele. Inimene tuleb, tal on see soov, on juba alateadvuses olemas. Kui ta siia tuleb, siis ta tuleb ju mingisuguse sooviga. Tihti peale on alguses kaasas kahtlused ja sellised asjad, aga kui ta juba siin natukenegi midagi tunnetama hakkab, midagi näeb, siis tal hakkavad need kahtlused vaikselt kaduma. Kui ta tunneb, et tal tekib energia, hakkab liikuma, tekib jõud, tekib hoopis teistmoodi tunne, kui tal oli ennem, kui ta siia tuli, kui tal oli nõrk. Need, kes tulevad siia nii-öelda vabatahtlikult, nende seas praktiliselt ei ole. Aga siin käib ka palju ekskursioone, kus on, noh, nende seas on sellised inimesi, kes tulevad ainult mõisa pärast. Ma räägin seal ajaloost, mõisa ajaloost ja nemad tulevad selle pärast, aga suurem osa muidugi nendest on, kellel on ikkagi tahe neid kohti proovida. Ja siin tavaliselt ma ka küsin, kas kellekil on füüsilisi kaebusi ja kellel on, see räägib ise. Tavaliselt inimene peab peksa saama, eks? Siis ta hakkab natukene mõistus tulema. Eks? Ma elasin üle 2 infarkti, 6 päeva ikka reanimatsioonis, et olin seal ka, et tulin tagasi. Ja siis, no, ja siin ma vähike ka olen saanud, nii et ma olen teis mäng oli.
See oli 4 aastat tagasi. Tulime siia. See vist on õige koht, me tunneme ilusti seda. Käisime kõik pinkid läbi, saime nagu oma pinkid. Alguses veel räägin ma ka hirmudest, mida tähendavad hirmud, meie alateadvushirmud. Ja siis saadan nad siia selle esimese pingi peale, käivad siit üle. Ja hirmud on sellised asjad, mida olemas pole, mille me oleme ise välja mõelnud ja hoiame võib-olla kunagi väga palju elusi tagasi põhjuse annud mingisugune sündmus. Selle hirmu tekitas ja me hoiame läbi selle elude seda hirmu alateadvuses ja kanname endaga kaasas ja ei julge talle nii-öelda näkku vaadata. Ja mõtleme, et kui see hirm välja pääseb, et siis toimub midagi hirmsat ja jubedat. Ja on vaja sellel hirmule silma vaadata, on vaja see hirm välja lasta, siis me saame aru, et see hirm on meie väljamõeldis. Siis ma saadan nad sinna, seal on 5 puud ringiratast ja pink on seal keskel, puude keskel. See on koht on 5 elementi, maa, õhk, tuli, vesi ja eeter. See on, millest me koosneme, see on meie olemus. See on maa olemus, meie olemus, puud, kõik ongi see. Nad teadvustavad seal oma tegelikku olemust ja saavad sinna vastavalt aktiveeritud energiaid tunda. Väga hea on veel tuulise ilmaga, kui nad istuvad seal, panen 2 tükki sinna seljad kokku, panevad pea teineteise õlale, vaatavad üles ja kui tuul liigutab neid latvu, siis tekib juba ka silmaga nähtav see nagu energia liikumise spiraalpööris ja alla ja see annab veel seda punki juurde. Seal tunnevad ennast kõik väga hästi ja seal tahavad istuda ja ei taha seal ära tulla. Esimene punkt on kohe äravõtmine, hirmude äravõtmine. Kõik need inimesed, kes on haiged, on ka hirmul. Ja siis paneme sõnes, võtab selle hirmud maha. Järgmine pink on siis sõnaga need vähjalised. Ja kolmas pink on siis selle, kus me saame andeks paluda oma, kelle me oleme liiga teinud või nii edasi. Ja kui sealt antakse, nagu sealt antakse andeks, siis kui see keha, vibratsioonid ja need kõik vaibuvad, inim tunneb ennast väga vabalt ja hästi. See on nagu sanatoori, mis käid 10 korda või käid 5 korda või 3 korda või nii palju, kui sul võimalik on. Siin on väga palju häid kohti. Siin on südame ja vererõhu kohad. Need 3 tükki, mis sealt paistavad. Süda ja vererõhk on kõik 3 kompleksed. Ja siin on näärmete ring, nii võib öelda. Hakkab siit eest peale kohe kilpnäärmest. Järgmine on kõhunääre, pankreas. Ja järgmine on kõige tähtsam võib öelda, käbinääre. Käbinääre on see organ, mis ühendab meie füüsist ja vaimsust. Kõhunääre, pankreas. Kilpnääre. Nüüd niimoodi, mis ma teile ütlen, näete, minna olen 71-aastane saanud. Niimoodi. Ma seisan siin. Ma teen teiskolmuse, me oleme abikaasega võistlustantsutreenerid. Tantsuklubi Polones, eks. Ja näete, ma seisan siin, ma teen teiskolmusega tööd. Tänu selle kohale, mis on siin. Ja see on vähemalt, ma ütlen, et enda kohta, aga minu sõbrad on saanud siin vähist lahti. Ja see on minu silmade juures, see ei ole uudu jut. Ja see on, seda väga paljud inimest ei usu seda, millegi pärast. Kui siin õigeks täna ütles naiste rahvas siin, kes istub, et inimene on, ta on harjunud, et saad katsuda, saad näha, eks. Aga siin sa ei saa näha, ei saa katsuda. Sa pead uskuma seda. Ja seal, kus nemad istuvad, on harknääre ja immuunsüsteem. Ja pingi peal on ka mitu funksiooni. Siin on ka üks väga huvitav pink. Siin tee ääres. See on põhiliselt lastele. Ta on logopeediline pink. Nad on oma kõnet parandanud ja üleüldse
rääkima hakanud, kes on olnud siin 5-6 aastased ja ei tea rohkem kui ema. Ei oska rohkem öelda ja siin on nad rääkima hakanud. No, siin on veel põiepink, siin on väike tilluke kaela radikuliit. No, liigestega on väga palju haigusi. Ja loomulikult on ka kasvajatega. Väga erinevaid kasvajaid, nii jaloomulisi kui pahaloomulisi. Ja siia nad jõuavad. Ja ka kasvajatega on siin päris palju abi saadud. Seal on mul praegu ajas inimesi, kes on kasvajast lahti saanud. Sattusin siia haiguse tõttu. Aga kus piirkonnas? Rinnavähk. 4 aastat tagasi. Ja hakkasin siis abi otsima alternatiivmeditsiinist, kuna tavameditsiin ei suutnud mida hetkel aidata. Ja siis sattusingi siia Elle juurde kõigepealt ja siis sain ka kohe Ennuga kokku. Ja läbi nende energiakohtade siis ma olen tegelikult tervenenud väga hästi. Ehkki kasutasin ka tavameditsiini abi. Aga kui analüüsi tulemused pärast võeti, siis näidati, et kõik on blokeeritud ja midagi pole kusagil arenenud edasi. Kui me istume pingi peale, siis ma ütlen inimestele, et kui me istume, siis sellel hetkel teadvustame korraks, miks sa siia pingi peale istusid ja mis pink see on. Sellega sa lood ühenduse ja nüüd võid ka juttu ajada, midagi ei juhtu. Tähendab algul iga nädal, nii et 10 korda, umbes 10 korda järjest. Ja siis me juba leppisime kokku teatud ajavahemikud ja nii, et ma olen käinud selle 4 aasta jooksul ikka väga, väga tihti siin, et püsiklient võiks. Käin lihtsalt energiat kogumas ja Ennul kui vanal sõbral külas. Täpselt nii. Jah, nii et tõmbab siia lihtsalt. Tõmbab. Katsuga alla vähemalt 5 minutit ja kui sobib, siis olge kauan. Ühesõnaga, see protsess, kui ta toimub, see ei olene sellest ajapikkusest reeglina ju. Sellepärast, et kui ta toimub, siis ta toimub nagu nii. No siis, kui on kellekil füüsilisi kaebusi, siis on siin vastavad kohad olemas. Siin on seljaenergia. Selle peal, see on ainuke pink, mille peale peaks nagu pikali eitma. Ja siin nad ka amavad pikali. Kui on, no, on näiteks kopsus kasvaja, istub kopsu peal, istub kasvajate peal, istub uuesti kopsu peal. Tähendab, teeme need asjad lahti ja loomulikult ma seletan lahti iga haiguse puhul, mitte ainult kasvajate puhul. Ja kui on inimene ütleb, et tal on see asja haige või teine asja haige, ma seletan lahti, et see haigus on nii samuti tema nagu kõik ülejäänud. Ärme püüame hoida tähelepanu oma haigusel selle mõttega, et me tahame tast lahti saada, et me tahame teda eemale tõugata või teda mingil moel hävitada. Vaid see haigus on meie õpetaja. Me oleme ta ise esile kutsunud selleks, et märkaks midagi, mida me oma pidevas eluvoos muidu ei märganud. Ja kui me seda mõistame, kui me äratundmisele jõuame siin, siis ükski rakk enam ühtegi haiguse rakku ei tooda. Sellepärast, et ei ole enam mõte. Tegelikult on niimoodi, et iga üks, kes siia tuleb, maa peale sünnib, tuleb mingis elu ülesandega. Tähendab, ta peab saama oma kooli. Head inimesed saavad tihti peale üks negatiivse kooli. Siin maa peal löögi allapoole vööd, nagu võiks öelda. Seda kohta me nimetame iseendagi leppimise kohaks. Ja siin ma tavaliselt seletan jälle pikemalt lahti, mida see iseendagi leppimine tähendab. Ma teen neile selgeks ego-olemuse ja meie tegeliku olemuse. Ja nende vaheline vastuolu ongi see, mis probleemid ja haigused meie ellu toob, aga mis ei ole iseenesest halb, vaid mis ongi selle asja mõte.
kuna meie tegelik olemus paneb meile ego teele ette takistused nii probleemide kui lõpuks, kui me seda ei mõista ja ikka oma rada jätkame haiguste näol. Et me peatuks, võtaks aja maha ja vaataks, kas me ikka läheme sinna, kuhu me tegelikult minna tahaks. Et omanikud olid teised hoopiski ja mina jäin siis nagu töötegijaks või selleks organiseerijaks, siis tuli välja see naine, kes oli teine omanik, oli ärinaine ja tema ütles, et kui sa siia jääd ja kui sa tahad seda tööd teha, tema oli iga nagu esoteerik või niisugune väga tundlik inimene. Või mina maksan selle mõisa kulud kinni, et sina tegelikult, kuidas sa tahad siin. Aga juhtus niimoodi, et tema oleks pankrotti. Ja noh, ja nüüd ongi praegult ongi mõis on oksjonil, siis vaata internetist, mis moodi sa siis seal toimima hakkab. Aga ilmselt minu töö on tehtud.